Jesus paid it all. All to him I Mukama asiimwe, mwebare munonga okutureeba, mwasiiba muta ba sebo na ba nyabo, ka nyesigye ngu muri kurungi, Mukama nayebare kubaturindira. Eri izooba n'orwamukaaga kandi zaaba eshaaha ezi noona okimanya ngu nitwija na puroguraamu Divine Moment kuruga omuri Divine Holiness Church Kyera Nyamitanga. Omwebembezi w'obuheereza obu ninga shi w'ekanisa egi nibamweta Pasita Alex Turyazayo kandi niwe arikuza kuba naatutwara omu maisho n'ekigambo kya Ruhanga, arikutugaruramu amaani, arikutushabira. So otaija kuba noofeerwa puroguraamu egi, tukareeba oku twakubaasa kandi okuheebwa omugisha omwabazyo ogu. Nibanyeta Brother Kenneth, niinye mutebeekanisa ahabwa TV West kandi nituza kuba nitutambura kumwe mpora mpora omu puroguraamu egi obwe turikureeba okubaho kwa Ruhanga. Nituza kubanzaho omu kuhimbisa scientifically, nimanya hati ebintu byona nitubikora scientifically ahabwa Covid 19, then turuzeho n'omu kuramya, twaruga omu kuramya nituza kuba nitwija na n'omuriisa Alex Turyazayo kandi atutware omu maisho n'ekigambo kya Ruhanga. Otaija oteekwa kumanya ngu aha muheru naaza n'okutushabira kandi naaza kubuzimazima n'okukugarukamu buri kyona eki Mukama Ruhanga waitu nitwikiriza okugira ngu naaza kutebeekanisa buri mbeera yoona nk'oku yaaba etatereire. Ruhanga yaabitaahamu, byona nibitereera. Mbwenu naabashemerererwa kandi naabaakiira, murekye tutandikire aha, reero naaza kubanza mbatwareho omu kuramya oku, omu kuhimbisa n'okuramya oku naabagambira, reero twije twakiire ekigambo bwanyima. Nyija kuba ningaruka turikuhendera puroguraamu egi. Otarugaho, egi ni TV West. Hallelujah. We are going to praise the Lord. Tuza kuhimbisa Mukama. Obukuru n'amaani byona n'ebyeye. Hallelujah. Mama Yesu, ekitiibwa kikyo. Mama Yesu, ekitiibwa kikyo. Mama Yesu, amatendo gago. Mama Yesu, ekitiibwa kikyo. Mama Yesu, obukuru bwo. Mama Yesu, ekitiibwa kikyo. Mama Yesu. Abanze tewali agufanana. Yimusa omutima gwo tusinze Katonda kubanga tewali amwenkana ate tewali agufanana. W'amaanyi ate wa kitiibwa. Tukuyimusa Kabaka w'abakabaka olunaku lwa leero. Webale olw'obulungi, webale olw'ekisa kyo. Osaanira ekitiibwa, osaanira amatendo n'obukulu. Webale Yesu. Ntunuulira ensi gye wato. ogwo oguri scientific. Nitusiima Ruhanga okuguma natubaasisa okwija butoosha omu maisho gaanyu n'ekigambo kya Ruhanga. Nitwenda kusiima Ruhanga munonga nka butoosha. Amaziina nibanyeta Pastor Alex Turyazayo okuruga omu Divine Holiness Church omuri Kyera aha Buseera aho Nyamitanga. Ruhanga abaheereze omugisha banywani baitu butoosha abakutuforowinga, abakuforowinga puroguraamu egi. Mwebare kukunda Ruhanga. Mwebare kufayo munonga. Mwebare kukunda ekigambo kya Ruhanga. Niinyenda kusiima Ruhanga munonga ahabw'obujurizi oburiyo nibugyenda omu maisho. Nindeeba abantu baingi nibakira, nindeeba abantu baingi nibakomoroka, abo ababaire barugire omu maka gaabo, Ruhanga ariyo naabagarura omu maka gaabo. Nitwenda kusiima Ruhanga munonga ahabw'eby'okutangaaza ebi arikukora. Ruhanga abaheereze omugisha. Mwebare kukunda puroguraamu egi. Mwebare kukunda omurimo gwa Ruhanga oguriyo nigugyenda omu maisho. Nsiima Ruhanga munonga ahabwa puroguraamu eri Divine Moment. Ninkiriza ngu egi ni puroguraamu etaraareka amagara gaawe nk'oku gabaire gari. Mukama asiimwe munonga. Reka tushabe. Taata Kirabona Omwani w'eiguru n'ensi, nyenda kukusiima ahabw'abantu baawe abarikureebera TV West omu bicweka byona, omu maka gaabo, abari Kampala, abari Kyegegwa, abari Fort Portal, hoona hoona ei baakuba nibareebera. Mukama abaheereze omugisha. Ninshaba ngu eri izooba reka ekigambo eki ekiraagambirwe omu mwanya ogu kibaihwe omu idaara kibateeke omu rindi. Eiziina ryawe erikwera rihimbisibwe. Yesu Kristo Omujuni waitu. Amen. Mukama asiimwe munonga. Niinyenda kusiima Ruhanga ahabw'obwire obu n'omugisha ogu ogu Mukama atuhaire okureeba ngu nitwija omu maisho gaanyu buri wiiki kandi buri Rwamukaaga. Ekitiinisa nikikigarira Ruhanga. Niinyenda kusiima Ruhanga ahabw'okugira ngu wiiki egi ehweire, weeks ezi ezihweire, okwezi oku okuhweire, tutwire nitugamba aha kigambo eki barikweta obuteerarikirira, obutahwa matsiko. Mukama asiimwe munonga. N'ahabw'ekyo ndiyo nimpendera nkihendeire ekigambo ekyo. Eri izooba niinyenda kusiima Ruhanga. Mukama Ruhanga atuhaire mesegi nsya. Ruhanga atuhaire mesegi nsya. Kandi ei ndikwikiriza ngu amagara gaawe terangaruke nk'oku gabaire gari. Mesegi egi nibagyeta Okwesiga Mukama, Trusting the Lord. Okwesiga Mukama. Haleluya! Munywani wangye nimanya ngu ekigambo eki n'ekigambo ekitarareka amagara gaawe nk'oku gabaire gari. Ninkiriza ngu ekigambo eki nikiza kukutwara omu idaara erindi. Ninkiriza ngu ekigambo eki nikiza kukudrivinga kikwihe ahu obaire ori kikwongyere omu dimensions ezindi. Mukama asiimwe munonga. Tuza kushoma ekyahandiikirwe kiri omuri Zaaburi eshuura ya 20 okutandikira aha mushororongo gwa 7. Zaaburi eshuura ya 20 okutandikira aha mushororongo gwa 7 nikigira kiti, Abamwe beesiga ebigaari by'okurwanisa, n'abandi beesiga embaraasi, kwonka itwe twesiga eiziina rya Mukama Ruhanga waitu. Huu! Haleluya! Abamwe beesiga ebigaari, n'abandi beesiga embaraasi, kwonka itwe twesiga eiziina rya Mukama Ruhanga waitu. Munywani wangye, abantu baine ebintu bingi ebi barikwesiga omu nsi omu. Abantu baine ebintu bingi ebi bateiremu amatsiko gaabo. Abantu baine ebintu bingi ebi barikureeba nka bikuru. Kwonka niinyenda ngu nkugambire, reka tweyongyere kwesiga Mukama. Tokaabaasa kwesiga Mukama, amagara gaawe n'eka yaawe n'ebirikukukwataho byona bikaguma nk'oku bibaire biri. Trusting in the name of the Lord, Okwesiga omuri Mukama. Baibuli yaatugira ngu some trust in chariots, abandi nibeesiga ebigaari by'okurwanisa. Niinyenda ngu ekintu ekyo okiteekateekeho munonga. Abamwe nibeesiga ebigaari by'okurwanisa. Eby'okurwanisa ni bingi ebi abantu barikukozesa. Abamwe nibakoresa emandwa okugira ngu zibarinde. Abamwe nibakoresa amarogo. Abandi nibakoresa amahembe. Ebintu bingi ebi ntakaabaasa kugamba ngu naabaasa kumarayo. Ebi abantu baingi barikwesiga. Hariho orikugira ati, Nanka ninza kumwoherereza eihembe nirimutuntuura nirimwiha omu ka egi. Hariho orikugira ati, Nanka ninza kumwoherereza ebiteega na nyaburezi na n'ebyokoora bimubinge aha kyaro. Ekirikumanyisa ngu ni nka bariya abu Baibuli yaagambaho ngu abamwe nibeesiga ebigaari by'okurwanisa. Munywani wangye, ebigaari by'okurwanisa ebi abantu barikwesiga ebiri nk'ebyo, naija eri izooba kukugambira ngu tebiine maani. Waaheza kwesiga Mukama, waaheza kwesiga eiziina rya Ruhanga, niinyenda kugambira ngu nooza kusingura oreebe ekitiinisa kya Ruhanga. I'm here to encourage you to keep trusting in the name of the Lord. Gumizamu nooyesiga eiziina rya Mukama, gumizamu nooyesiga eiziina rya Ruhanga, ahabw'okuba eryo riine obushoboorozi n'amaani okwiha omu ryara rikakuteeka omu rindi. Eiziina rya Ruhanga niribaasa kurinda eka yaawe. Okwesiga Mukama nikibaasa kurinda abaana baawe. Okwesiga Ruhanga nikibaasa kurinda obushwere bwawe. Okwesiga Ruhanga nikibaasa kurinda omurimo gwawe. Okwesiga Mukama nikyo naija kugamba naiwe eri izooba omu iziina erya Yesu Kristo. Baibuli neegaruka egira ngu others trust in horses. Abamwe nibeesiga embaraasi. Mukama asiimwe munonga. Abamwe nibeesiga embaraasi. Niki eki orikubaasa kugyeragyeranisa n'embaraasi? N'abantu kwesiga ebintu ebi barikureeba n'amaisho gaabo. Abamwe nibeesiga amaju gaabo. Abamwe nibeesiga amamotoka gaabo. Abamwe nibeesiga ebizimbe byabo. Abamwe nibeesiga entookye zaabo. Mukama asiimwe munonga. Hariho omushaija omwe akaba aine orutookye rw'amaani. Mbwenu eizooba rimwe omuyaga gwagyenda gwija. Orutookye omuyaga gwaruteera ahansi. Yaagyenda yaakonsarutinga baaba abu naaningambaho, baamugira ngu ekiraayambe orutookye rwawe obutagareka kugwa, gyenda oronde obwoya bw'endirira efiire obutsimbe aha mutumba gwawe. Nikyo yaakozire, yaaronda obwoya bw'endirira efiire yaabutwara yaabubyara omu rutookye. Munywani wangye omuyaga ku gwizire, n'ebyabaire bitaakagwire buriya, n'ebyabaire bitakaanire nabyo bikagwa. Sitaane neehemura. Sitaane neekuheereza ekintu egaruke ekikwate. Sitaane neekubeihabeiha kwonka tekubaasa kwiha. Ab'eishe, nikyo naizira kubagaruramu amaani n'okubagambira ngu murekye twesige eiziina erya Mukama Ruhanga waitu. Let us trust in the name of the Lord. Mukama asiimwe munonga. Abamwe nibeesiga ebirwano by'okurwanisa, abamwe nibeesiga ebitaine maani, abamwe nibeesiga abashaija baabo, abamwe nibeesiga abakazi baabo, abamwe nibeesiga abaana baabo. Baibuli ekigambira ngu omuntu orikwesiga omuntu akyenirwe n'ahabw'ekyo b'eishe, eri izooba nikyo naija kukugaruramu amaani kukugambira ngu let us trust in the Lord. Tindikumanya eki orikurabamu eri izooba, tindikurabamu eka yaawe eki erikurabamu, tindikumanya future yaawe eki eriyo neegamba naiwe, kwonka naija kukugambira ngu reka twesigye Mukama omu iziina erya Yesu Kristo ery'amaani. Hallelujah! Ahabw'okuba ndeebireho abayesigire motoka, motoka zaabaho. Munywani wangye niinyenda ngu nkugambire, esigire ey'okuteekyeraho omuka ekaba eri motoka. Amaju ni marungi nitugakunda, emotoka nungi nituzivuga nituzikunda, ebintu birungi nk'ebyo ni birungi, kwonka murekye kubyesiga. Reka kureeba ekintu ekiriho eki abantu bakozire n'emikono yaabo, okenda ngu okikirise Ruhanga waawe. Oshushe ngu ekintu ekyo nikikira Ruhanga waawe. Niinyenda ngu nkugambire ngu n'esigire ei orikuteekamu ekaba eri motoka y'amaani. N'ahabw'ekyo munywani wange, reka turekye kwesiga ebintu nk'ebyo, but let us trust in the name of the Lord. Kandi akiri omushororongo ogwo. Abamwe beesiga ebigaari by'okurwanisa, n'abandi beesiga embaraasi, kwonka itwe twesiga eiziina rya Mukama Ruhanga waitu. Mukama asiimwe munonga. Munywani wange naija kukugaruramu amaani. Naija agamba ngu buri izooba reka twesigye eiziina erya Mukama Ruhanga waitu. Reka twesigye eiziina rya Mukama Ruhanga waitu. Mukama asiimwe munonga. Baibuli neegambira ngu eiziina rya Ruhanga n'omunaara ogugumire. It is a strong tower where the righteous run to and they are saved. Eiziina rya Ruhanga N'omunaara ogugumire. Waayesiga Mukama, enjara naaza kugikutambira. Waayesiga Mukama, naaza kukuheereza omushaija w'okuronda. Reka kwesiga kimwe akurata. Neebereho abagiire omu mibazi. Neebereho abagiire kuronda ebintu ebiri nk'ebyo. Neebereho abakubuuza akanyamushungushungu. Banywani bangye, mureebe oku omuntu arikubaasa kuhanga Ruhanga akamuhanga omu kyeshusha kye, omuntu akatandika kubuuza ekinyonyi. Kanyamushungushungu ryashwerwa nkahi? Nikyo orikureebera ngu ebintu nk'ebyo byaba nibibaho, nikyoreka ngu abantu tibakyesiga Mukama. Murigye twesige Ruhanga omu iziina erya Yesu. Ninkushabira omu iziina erya Yesu Kristo, mushaija we, mukyara we, munyeeto oriyo nooreeba TV West, oriyo nooreeba puroguraamu egi, reka twangye kwikiriza Mukama. Nikyo orikureebera endwara nizikira, ku okaheza kwikiriza Mukama. Waikiriza Ruhanga embeera nizihinduka. Waikiriza Ruhanga ebintu nibikorwa. Waikiriza Ruhanga ebitakubaasika nibibaasika. Waikiriza Ruhanga ebibaire bigumire, Ruhanga naabihindura ebyorobi. Mukama asiimwe munonga. Trust in the name of the Lord. Daudi akagira ati, Abamwe nibeesiga ebigaari. Daudi akaba ari omugabe. Daudi akaba ari omuntu w'amaani. Daudi akaba ari emanzi rugambwa. Kwonka tareesigire bintu ebi. Tareesigire mbaraasi. Tareesigire bigaari. Tareesigire nju ye. Tareesigire bikaari bye. Tareesigire ntookye. Tareesigire nte zi yaabaire aine. Tareesigire baana bu yaabaire aine. Akeesiga Mukama. N'eshaara yangye ngu otandike kwesiga Mukama. N'eshaara yangye ngu otandike kwesiga Mukama. Mushaija we yesige Mukama. Embeera ei waahikamu ti nungi, nooyetenga kwesiga Mukama. Mukyara we reka kuteekateeka kuruga omu maka ago, gumizamu yesige Mukama. Mukaikuru we reka kugira oti abaana aba bandema. Obu n'obwire bw'okwesiga Mukama. Tokaabaasa kwesiga Mukama ngu embeera yaawe yaaguma nk'oku eri. Let us trust in the name of the Lord. Mukama asiimwe munonga. Eiziina rya Ruhanga ririmu buri kimwe kyona. Waayesiga Mukama, nooba oine buri kimwe kyona. Mukama asiimwe munonga. Waayesiga Mukama, nooteekwa kuhika aha kimariro. Waayesiga Mukama, nooteekwa kuhika ahu otakahikire. Waayesiga Mukama, nooteekwa kureeba waaguruka. Ekyo buri nomara nikiza kukwita. Mukama asiimwe munonga. Reka twesigye Mukama. Ruhanga abaheereze omugisha omu kigambo eki. Nkaahi nakyo omushaija ori ogu. Nk'ahi ori omu kyaro ori okwo, ogumizamu nooyesiga Mukama, amagara gaawe ogaheereza Mukama, omushaija waawe omukwatsa Mukama, abaana baawe obakwatsa Mukama, bizinesi yaawe ogikwatsa Mukama. Reka kuguma nooyerera kasasiro noogigaruka omunda, otaahabw'okuba obwo bizinesi nibwo eraakurakurane. Eky'ebyo tirikubaasa kwimukya bizinesi yaawe. Bizinesi yaawe ogyenyekyerere Mukama. Baibuli neegira ngu tumwenyekyerere emihanda yaitu yoona, haza obwo aryagihikiiriza. Mukama asiimwe munonga. Nitwenda kusiima Mukama Ruhanga ahabwa puroguraamu egi, kandi ei ndikwikiriza ngu neeza kugumizamu erikuheereza omugisha amagara gaawe, eka yaawe, na byona ebirikukukwataho. Niinyenda ngu oyetebeekanise. Ndiyo ninza kukushabira omu iziina erya Yesu Kristo. Ndiyo ninza kukushabira. Oba orwaire, oba noohurira omutwe nigukushaasha, oba noohurira omunda nihakushaasha, tinkumanya eki waakuba noorabamu. Oba haine ekyetengo eki oine, oba nooreeba eka yaawe tibiri kurungi, nyenda ngu ogorore omukono gwawe gwerekyereze aha tiivi omu dakiika egi nkushabire omu iziina erya Yesu Kristo. Taata Rukiraboona Omuhangi w'eiguru n'ensi, niinyenda kukusiima ahabw'omushaija ogu, niinyenda kukusiima ahabw'omukyara ogu, niinyenda kukusiima ahabw'omunyeeto ogu, obaire naakoma nibiragara, obaire naagira ati ahari oru ryayanga, obaire naagira ati endwara egi neentwara, obaire naagira ati ahari oru naaremwa. Mukama Ruhanga wa Israeli, ori Ruhanga w'amaani. Ori Ruhanga ow'obushoboorozi, ori Ruhanga otakuremwa, naaragiira ngu embabazi zaawe n'amaani gaawe bishuume aha muntu ogwo, Mukama, bimukorere ekirengire okwetegyereza. I declare miracles right now omu iziina rya Yesu Kristo. Ningambira iwe ozingazingirwe ngu imuka otambure. Ningambira iwe obaire otakubaasa ngu hati waaza kubaasa. Ningambira ou bizinesi ebaire yaaremire ngu hati bizinesi yaawe yaagarukamu amagara. Webare Mukama, webare Yesu Kristo, ekitiinisa n'obukuru n'ebyawe, ahabw'okuba wakikora. Ahoona munywani wangye siima Ruhanga, muteerere engaro z'amaani, eki waaba nooshabira, eki waaba noomanya ngu kigumire, Ruhanga ayeherize kukiihaho. Mukama abaheereze omugisha. Amaziina ni Pastor Alex Oryazayo, nka butoosha ninduga omu Divine Holiness Church. Nitubakunda munonga. Kandi ekindi eki ndikwenda kubamanyisa, waaba oine esimu, noobaasa kuteera aha simu ezo ez'okureeba aha sikuriini, nainga shi nimbaasa kugikushomera, 0704 82 63 81, nainga shi eya 0788 37 84 08. Esimu ezo noobaasa kuziforowinga waayenda nootuforowinga aha Facebook, waayenda nootuforowinga aha WhatsApp. Enamba ezo zoona nizibaasa kukukorera. Nainga shi noobaasa kutuforowinga aha Facebook, teekamu eiziina Turyaze Alex, nooza kutuforowinga. Waaza aha YouTube, nabwo noobaasa kutuforowinga Turyaze Alex, nabwo nooza kutushangaho. Nitubakunda munonga, Mukama abaheereze omugisha. Ka tugumizemu tukuramya Mukama. Niinyikiriza ngu puroguraamu egi butoosha teraareka amagara gaawe nk'oku gabaire gari. Buri Rwamukaaga, reebeka ngu tiwaabura aha. Ruhanga naaza kukuheereza omugisha. Pastor Alex Turyaze kuruga omu Divine Holiness Church. We love you and God bless you. Hallelujah Mukama waitu asiimwe. Mutabarukyeyo omu kigambo kya Ruhanga n'omuriisa Alex Turyazayo. Orwamukaaga nituba turi aha kandi otaguma nofeerwa omwabazyo gw'orwamukaaga okubasa kukutsya amakuru marungi nk'aga. Trusting the Lord, Kwesiga Mukama Ruhanga omu mbeera zoona n'enshonga nkuru munonga okwesiga Mukama Ruhanga. Banywani bangye, reka nkugambire, Tihariho omuntu weena owaakubaasa kwesiga Mukama Ruhanga, akaheereza Mukama Ruhanga, akagaruka akashwazibwa. Daudi we akagira ati, Nkaba ndi muto, mbwenu hati reeba mbaire mukuru ndi omugurusi, tinkareebaga omuntu oyesigire Mukama Ruhanga atsigirweho, nangwa n'abaana be bashabiriize ak'okurya. Hati ningambira munywani wangye Daudi ariyo naaha obujurizi aha ki yaareebire ahari Mukama Ruhanga naakora. Naimwe abariyo nimutureeba, Mukama Ruhanga aine ebi akozire omu magara gaanyu ahabw'okumwesiga. So iwe orikundeeba, Ruhanga wamwesiga n'omutima gwawe gwona, n'amagara gawe goona, n'amagyezi gawe goona, Ruhanga tihaine ekirikubaasa kumurema omu iziina rya Mukama waitu Yesu Kristo. Nyowe naagarurwamu amaani ahabw'ekigambo eki, kandi niinyesiga ngu naiwe kyakugaruramu amaani. Okuhitsya Orwamukaaga orukwija, kandi nituza kuba nitugaruka aha, niinye Brother Kenneth omutebeekanisa wa puroguraamu egi aha bwa TV West. Nimba nyinemu omuriisa Alex Turyazayo kuruga omu Divine Holiness Church. Ahandi nitubendeza omwabazyo murungi, Mukama Ruhanga abaturindire okuhitsya Orwamukaaga obu turiije kuba nitugaruka na puroguraamu nk'egi. Nitubendeza ebirungi. Bye bye. Jesus paid it all.